3D printing, li deza dan zot syllabus. Bon, kan nou fer bann modeling dan Design Tech, Component 2, bann model la, zot kapav fer li an 3D printing e pli fasil pou teste. Sirtou si ena bann striktir ki an 3D, ki difisil ranze avek bann materio normal kom le papie, le foam board, mem avek le bann dibwa, bann manufactured board. Alor, dan sa fason la. Epi, kan nou fer enn prototip, si li peti, li pli fasil fer li an 3D. Lerla, kan nou pou teste li, nou pou gagn enn repons plizoumwin aproprie ki nou kapav fer bann modifikasion. An Angleter, depi 5 an, bann la ena sa dan zot lekol pou Design and Tech. Me nou espere ki dan lavenir, nou bann lekol ou kapav gagn bann sant spesialize kot bann zelev kapav servi sa bann fasilite la. Mo trouv li mari interesan parski li pe ed tou bann zelev pou zot proze design, me pa zis sians, teknik, me dan tou field ki nou pe fer. E li fasilit nou travay osi. Tou bann obze nou pa kapav fer alame. Parski, par exanp, enn pies loto, li pa fasil pou fer li alame de nos jours, donk 3D printing, li pou ed nou. Nou trouve, zot fer bann baz pou bann koray, tousala, ki li pou ede pou marine life. Donk, li mari interesan pou nou e osi pou lanatir osi. Donk, nou kapav servi dan plizier domenn, teknolozi ou ekolozi ou lanvironnman, pou nou servi li partou. E ofet, mo fer computer. E ofet, dan computer, nou fer osi design boukou, boukou design. E kouma misie la ti pe explike taler la, nou ena boukou, pou fer sa, ou bizin enn bon level de graphic designing. E se sa ki fason li pe explike ki bann software ou kapav servi, kom Mudbox, tousa. Li tre interesan. Mwa, mo aprann boukou bann nouvo software ki mo pou kapav aprann apre. Vwala. E donk, mo proze, mo pe fer enn sewing table. Donk, sa, mo pou kapav servi 3D printing pou fer bann mekanis ladan la. Donk sa, wi, li pou vreman ed mwa pou mo proze. Mo panse, premie zafer, bann loto, bann ekipman, bann loto. Wi, bann ekipman, tou bann zafer an zeneral, koumadir bann ti ekipman, koumadir li ase difisil pou gagne, ou ki kan nou fer, nou inporte, li pran enn ta letan li vini. Donk sa, se enn zafer. Pi dan la teknolozi osi, zanr portab, teknolozi, tousa. Donk bann ti pies dan portab, bann ti pies dan bann computer, bann zafer teknolozi koumsa, li vreman tre, tre benefik pou sa bann indistri.